Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbana syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Amma ba'du. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Pengurusi, Tuan Naqib, Tuan Imam, Tuan Bilal, Ahli Jawatan Kuasa Masjid At-Taqwa, Muslimin dan Muslimat, Mukminin dan Mukminat, didoakan mudah-mudahan kita semua senantiasa dirahmati, senantiasa dibimbing di jalan yang lurus, mudah-mudahan kita senantiasa diberkati oleh Allah, dan mudah-mudahan kita semua dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Baik jamaah yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi dosa besar yang keempat ya, yakni tarkus salah, meninggalkan sembahyang. Jadi kalau tuan-tuan ada buku ni, kitab Al-Kabair ini, dosa besar yang keempat ini antara bahasan uraian yang panjang oleh Imam Az-Zahabi. Saya hanya menguraikan sebahagian daripadanya. Jadi saya bahagikan uraian tentang meninggalkan salat ini kepada dua bahagian. Yakni yang pertama, 6 ciri salat orang-orang yang beriman, 6 ciri salat mukmin. Itu sudah kita uraikan pada pertemuan yang lalu. Dan bagian yang kedua ini insya-Allah saya akan teruskan dengan 6 ciri salat orang munafik. 6 ciri salat orang munafik. Ciri salat orang kafir tak ada, sebab orang kafir tak salat kan. Jadi ini perlu diperhatikan sebab jemaah sekalian, alhamdulillah kita semua sudah salat, alhamdulillah. Cuma kita khawatir kalau ya sifat-sifat salat munafik itu masih ada, na'udzubillah ya, masih ada dalam salat kita. Ini yang kita khawatirkan jemaah sekalian ya. Jadi ketika mendapat tahu bahawa Rasulullah SAW diberitahu oleh Allah senarai munafik-munafik Madinah, Sayyidina Umar bin Al-Khattab bergegas, bersegera pergi jumpa Rasul. Ya. Untuk apa dia jumpa Rasulullah SAW? Dia tanya, ya Rasul, ada tak dalam senarai nama munafik Madinah itu, ada tak nama saya? Tengok Sayyidina Umar jamaah sekalian. Sayyidina Umar ini tak mungkin munafik jamaah sekalian ya. Tapi begitu khawatirnya dia, begitu takutnya dia. Bila dia tahu Rasulullah SAW diberitahu oleh Allah tentang senarai nama orang-orang munafik Madinah, dia bergerak cepat ya, berjumpa Rasulullah, menanyakan apakah ya nama dia ada tersenarai sebagai orang-orang munafik. Ya tentu saja tidak begitu ya. Tapi yang nak kita pelajari betapa takutnya sahabat besar ini kepada kemunafikan jamaah sekalian. Oleh kerana itu, bila kita bercakap pasal sifat-sifat orang munafik, maka jangan kita arahkan pandangan kepada orang lain. Ya, kalau kita bercakap pasal sifat kafir, sifat munafik, sifat pendosa, jangan arahkan pandangan kepada orang lain. Ini kawan saya kot, ini jiran saya kot, ini jamaah saya kot. Oh jangan. Cuba arahkan perhatian kepada kita, tumpukan perhatian kepada kita. Kita tidak mahu sifatnya ada pada kita, tapi kita khawatir kalau sifat ini ada pada kita. Begitu sepatutnya belajar agama ni jamaah sekalian. Jangan sikit-sikit kawan saya, kawan kepada kawan saya, ya, jamaah saya, jiran saya, bos saya, staf saya. Bila kitanya, kalau asyik pandangan kita ditujukan kepada orang lain, bila kita nak muhasabah diri, ya, asyik orang saja ya,
Kod kalau nauzubillah min zalik, sifat-sifat buruk itu ada pada kita, ya. Apalagi bab salat ini Mas sekalian, ya. Okey. Enam ciri salat orang munafik ini disebutkan oleh banyak para ulama, antara lain Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab beliau Kitabus Shalah wa Hukmu Tarikiha, kitab sembahyang dan hukum meninggalkannya. Kata beliau, fahazihi sittu sifatin fis salah min alamati ahli nifaq. Maka ini ada 6 sifat dalam sembahyang, termasuk sebahagian daripada tanda-tanda orang-orang munafik. Jadi saya panggil sifat salat orang munafik. Yang pertama, al-kaslu indal qiyami ilaiha. Al-kaslu indal qiyami ilaiha. Malas ketika mendirikannya atau ketika hendak mendirikannya. Ini sifat orang munafik, ya. Malas ketika hendak mendirikan salat. Malas ni bahaya jemaah sekalian, ya. Apatah lagi malas beribadah. Oleh kerana itu maka satu ketika sebelah pagi, ya, Rasulullah masih berada di waktu duha, lebih kurang masih Rasulullah waktu itu masih beribadah di masjid beliau. Tiba-tiba datang seorang sahabat, ya, atau ketika Rasulullah masuk ke dalam masjid, Rasulullah melihat seorang sahabat yang duduk di pinggir masjid, di pojok penjuru masjidnya, dalam keadaan bermuka muram durja, bersedih hati. Ya, Rasulullah pun pergi datang jumpa sahabat ini. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, ya, kenapa duduk sini ketika orang sedang bekerja? Mungkin ada yang bertani, ya, mungkin ada yang berternak, mungkin ada yang berkebun dan seterusnya mencari nafkah. Yalah di waktu duha, lebih kurang begitu, ya. Nabi bertanya, kenapa kamu bersedih, bermuka muram durja, bersedih hati? Apa kata sahabat ni? Ghalabatni hammun wa duyun. Ya Rasulullah, aku ni bersedih hati karena hutang. Ya, karena hutang, ya. Hutang yang sudah sampai tempohnya tapi saya tak ada duit untuk bayar. Wah, memang susah hatilah jemaah sekalian, ya. Memang gundah gulana lah. Akhirnya Rasulullah SAW mengajarkan kepada sahabat ini, mau tak aku ajarkan kepada kamu satu doa, sekiranya kamu mengamalkan doa ini, maka Allah akan selesaikan masalah kamu, termasuk hutang kamu. Doa ini saya yakin tuan-tuan dan puan-puan ramai yang tak hafal, melainkan yang belum hafal lah, ya. Apa kata Rasulullah? Apa doanya? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhli, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Nabi mengajarkan kita mohon perlindungan kepada Allah dari 8 perkara. Ya, bermakna 8 perkara ini tak eloklah. 8 perkara ini posaklah ini, ya. Apa 8 perkara ini? Yang pertama, alham, kita berlindung kepada Allah daripada masalah, ya, kesusahan. Wal hazan, dan kesedihan. Ya, kalau kita mendapat kesusahan, maka kita akan bersedihlah. Ya. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Kita berlindung kepada Allah daripada lemah, wal kasal, dan malas. Ya. Wa a'udzubika minal jubni wal bukhli, dan aku berlindung kepada Engkau ya Allah daripada penakut dan kedekut. Penakut dan kedekut. Wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal, dan aku berlindung kepada Engkau ya Allah daripada dikuasai hutang dan dijajah orang. 8 perkara. Nah, satu di antaranya yang kita kena berlindung kepada Allah adalah daripada sifat malas. Wabil khusus malas dalam beribadah.
Karena malas dalam beribadah termasuk salah satu sifat munafik. Nauzubillahi min zalik. Nah, orang munafik ini ketika nak mendirikan salat itu memang tak ada semangat. Malas saja bawakannya. Ya. Ya, kita kadang-kadang datang juga malas nih untuk beribadah. Malas juga kadang-kadang datang salat berjamaah, tapi kena lawan sehingga malas itu hilang. Memang lelah, memang letih, apa kata pepatah? Ya. Obat terbaik untuk lelah adalah lillah. Nah, itu dia. Obat terbaik untuk lelah adalah lillah. Artinya apa? Kalau kita buat karena Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah lelah, letih, lesu kita itu, malas kita itu akan hilang. Kalau motivasi kita adalah Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah akan hilang. Nah, mana dalil orang munafik itu jemaah sekalian? Ya, malas-malas ketika ingin mendirikan salat. Jamaah boleh lihat dalam Al-Quran pada juzuk yang kelima, surah An-Nisa, surah yang keempat, ayat 142. Ya, kalau yang ada itu masab ya dalam muka surat 101 yang ada bawah Al-Quran. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wa idza qamu ila as-salati yura'una an-nasa wa la illa qalila. Munafik yukhadi'un Allah, mereka berusaha menipu Allah. Teruknya dia punya akidah orang munafik ni mas sekalian ya. Dia ingatkan Allah tu macam manusia, macam makhluk biasa boleh tipu-tipu. Ya, boleh ditipu gitu ya. Maha suci Allah daripada ditipu jemaah sekalian ya. Orang munafik itu berusaha nak menipu Allah Subhanahu wa taala. Macam-macam helah mereka buat ya. Mereka menganggap boleh menipu Allah. Wa huwa khadi'uhum, padahal Allah lah khadi'uhum. Khadi'uhum ni kalau terjemahan harfiahnya, Allah lah yang menipu mereka. Wah, ini beratnya sebenarnya. Apa maksudnya? Makanya dalam memahami Al-Quran ada satu ilmu yang wajib dipelajari, dipahami untuk menafsirkan Al-Quran adalah ilmu balaghah ya. Nah, ilmu balaghah namanya. Di sini orang munafik menipu, Allah pun menipu. Orang munafik menipu, kita fahamlah. Memang kerja itulah kerja mereka. Allah menipu mustahil. Maha suci Allah daripada menipu. Ya. Lalu apa makna Allah khadi'uhum? Itu dalam ilmu balaghah dipanggil babul musyakalah, dia panggil. Bab musyakalah. Musyakalah ni lapasnya sama tapi maknanya berbeza antara jemaah sekalian ya. Orang munafik menipu ya seperti tipu yang kita fahami inilah. Sifat buruk itulah. Allah menipu maksudnya membalas dan membongkar tipu daya mereka. Bongkar tipu daya mereka sehingga orang lain tahu, sehingga orang lain boleh selamat daripada tipu daya mereka, dan Allah akan membalas setiap tipu daya mereka. Tak ada satu tipu daya pun yang Allah biarkan lepas begitu saja jemaah sekalian. Itu makna Allah menipu mereka, yakni membongkar dan membalas tipu daya muslihat mereka jemaah sekalian. Ya. Wa idza qamu ila shalah, dan apabila mereka mendirikan salat, qamu kusala, niscaya mereka akan mendirikan salat itu dalam keadaan malas-malas. Jadi ini baik sekali untuk kita muhasabah jemaah sekalian, untuk muhasabah diri, kita introspeksi diri, otokritik kepada diri kita. Bagaimana dengan salat kita? Ketika kata Bilal, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bilal azan lah. Macam mana kita ni? Adakah kita malas-malas atau bersemangat? Kalau bersemangat, itu salat orang mukminnya. Kalau malas-malas, ya, ada ciri kemunafikan dalam diri. Nauzubillahi min dzalik. Ayat yang serupa, cerita orang munafik ini malas-malas ketika mendirikan salat. Jamaah boleh lihat dalam surah At-Taubah, surah 9. Ya. Ayat 54. Pada muka surat 195. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulih wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala. Dan tidaklah mereka mendatangi salat, yakni mengerjakan salat, melainkan dalam keadaan malas-malas. Malas-malas tu karena dimotivasinya bukan Allah. Malas-malas lah, tak semangat lah. Tapi kalau motivasi kita ni Allah,
maka kita akan bersemangat Mas. Ini sifat munafik yang sifat salat munafik yang pertama, malas-malas ketika ingin mendirikan salat. Jadi peringatan untuk saya, tuan-tuan dan puan-puan, sekiranya mari datang perasaan malas ketika nak salat dan ketika nak ibadah-ibadah yang lain, bukan hanya salat jemaah sekalian, maka mintalah perlindungan kepada Allah daripada kemalasan tersebut, antara lain dengan baca doa tadi. Baca sungguh-sungguh. Bukan setakat ngapal gitu aja ya. Ya Allah, baca sungguh, minta sungguh-sungguh kepada Allah. InsyaAllah kalau berterusan kita minta kepada Allah, ya, Allah akan mustajabkan doa kita. InsyaAllah akan hilang perasaan malas tersebut. Ya. Kemudian yang kedua, selain berdoa, ya, kena paksakan diri. Tak cukup doa saja. Malas rasa sembahyang, doa. Apa itu tarik selimut balik. Oh, tak boleh lah. Doa, apa itu lawan kemalasan tersebut. Dan yang terakhir pastinya betulkan niat. Kita buat ibadah karena Allah, maka insya-Allah betulkan niat, doa minta kepada Allah supaya dihilangkan malas ini, dan lawan malas tersebut, maka insya-Allah ya akan hilang rasa malas untuk beribadah itu insya-Allah. Itu yang pertama ya, sifat salat orang munafik. Yang kedua, mura'atun nas fi fi'liha. Mura'atun nas maknanya riya lah. Orang munafik itu, hari itu kita dah sebutkan ya. Orang munafik itu salatnya, ibadahnya itu riya. Mereka buat liru'yatin nas supaya manusia melihat kemudian memujinya. Jadi motivasinya bukan lillah. Itu yang tadi saya sebutkan, maka dia lelah dalam beribadah, dia letih dalam beribadah, ya bukan karena Allah. Dia semangat, orang-orang munafik ini, dia semangat ibadahnya kalau ada orang je. Tak ada orang, hilang semangatnya. Dia rajin kalau ada orang saja. Kalau tak ada orang, dia jadi malas. Sebab apa? Motivasinya adalah orang, manusia. Ya, motivasinya ya. Kalau Pak Mentua dia datang ke Kuala Lumpur ni, ke Taman Tun ni jemaah sekalian, atau calon mertua dia, melerit jubah dia jemaah sekalian. 5 waktu datang salat berjamaah. Ya, tapi kalau mertua dia balik kampung, batang hidung pun tak nampak. Ini bukan orang sini lah ya. Ini contoh saja, tak ada kena-mengena dengan hidup yang mati ya mas sekalian ya. Dia hanya bersemangat, hanya rajin ketika di hadapan orang. Di belakang orang, taubat lahum, dia tak beribadah kepada Allah jemaah sekalian ya. Mura'atun nas fi fi'liha. Dia mencari perhatian manusia. Caper dia panggil ya. Cari perhatian manusia dalam melaksanakan salat. Nah, kalau depan orang salatnya bukan dibuat bagus-bagus ya. Tapi kalau di belakang orang, na'udzubillahi min zalik. Ini jamaah boleh lihat surah Al-Ma'un. Nah, ini hafal belaka lah. Surah Al-Ma'un ayat 4 hingga 6. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fawailul lil musallin. Maka kecelakaanlah bagi orang-orang yang salat. Ayat ini jangan berhenti di situ. Jangan potong tangtu jemaah sekalian. Kalau potong tangtu, maka ramai orang tinggalkan sembahyang. Sebab apa? Sembahyang pun celaka dia kata. Baik, tak usah sembahyang. Ini bahayanya kalau Al-Quran itu potong-potong ikut selera kita. Apalagi orang potong-potong ayat Quran untuk kepentingan nafsu dia jemaah sekalian. Oh, bahaya jemaah sekalian ya. Waqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum. Maka bunuhlah orang-orang musyrikin di mana saja kamu berjumpa. Allah Allah. Dia ambil tentang tu ayat ni jemaah sekalian. Akhirnya dia faham jumpa orang musyrik, berjumpa orang kafir di mana saja, sembelih. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bahaya pendapat ini jemaah sekalian ya. Pandangan sebagian bahaya. Uncle-uncle tu jogging pagi hari depan rumah. Wah, ini musyrik ni, mesti dibunuh. Bahaya ni. Jangan potong seperti itu. Ayat ni cerita dalam peperangan. Dalam peperangan jemaah sekalian, ya. Memang kita kena bunuh musuh. Kalau kita tak bunuh musuh, musuh yang bunuh kita. Begitu dalam peperangan. Dalam peperangan memang baca pangkal, baca hujung ayat ni, dia cerita dia lain. Mesti sangat berbeza. Ini kadang potong-potong ayat.
Lepas itu dia ledakkan naik kelab lah, dia ledakkan lah itu sebab dia potong ikut hawa nafsu dia jamaah sekalian. Kadang ini lagi tajuk sikit jamaah sekalian. Ini kadang-kadang kita pelik ya. Contoh di naik kelab, di pusat-pusat hiburan, tempat-tempat maksiat ni, dia bom dengan alasan dakwah, dengan alasan itu. Kita akan bertanya, apa tujuan dakwah? Apa tujuan dakwahnya mas sekalian? Dakwah ini mengajak orang kepada Allah. Mengajak orang kepada surga. Bukan mengajak orang kepada kita jemaah sekalian ya. Mengajak orang kepada Allah. Mengajak orang masuk surga jemaah sekalian. Kalau orang tengah bermaksiat, kita bom, kita ledakkan, dia mati dalam maksiat neraka jemaah sekalian. Ini bukan dakwah. Dakwah tu ajak dia kepada bertaubat kepada Allah, kembali kepada jalan Allah. Kecuali mereka serang kita, itu lain jemaah sekalian. Ini bahaya. Yang kadang-kadang dalil, ini ayat Al-Quran sebut. Ya betul, ayat Al-Quran tu tidak salah, tapi pendalilan tu yang tak betul. Nah, sama dengan, jangan potong-potong ya antaranya ya. Celakalah orang-orang yang salat. Orang salat yang macam mana? Allazina hum an salatihim sahun. Orang-orang yang lalai dari salat mereka. Saya sudah jelaskan yang tang lalai dari salat mereka dari apa maksudnya pada pertemuan yang lalu. Kemudian Allah sambung lagi. Allazina hum yura'un. Yaitu orang-orang yang riya. Oh itu. Orang yang salatnya lalai sehingga keluar waktu baru nak sembahyang, ya. Kemudian mereka riak pula dalam salatnya. Dia lakukan salat bukan karena Allah, tapi kerana perhatian manusia. Jamaah ini kasih sekalian, sedikit ulangan mungkin saya pernah menyebut di sini. Kan syarat amal kita diterima ni minimal kata para ulama ada 3. Syarat amal ibadah kita diterima paling tidak ada 3 ni. Yang pertama, amal ibadah itu diterima oleh Allah jika dilakukan ikhlas semata-mata karena Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Dan mereka tidak diperintahkan melainkan mereka beribadah kepada Allah dalam keadaan mengikhlaskan untuk Allah ketundukan dan kepatuhan itu. Kita diperintahkan untuk ikhlas. Tidak ikhlas, amal ibadah tidak diterima. Tak kiralah seelok apa, sebanyak mana ibadah yang dilakukan, kalau dia buat bukan kerana Allah, ya tak diterima amal ibadahnya. Itu yang pertama, syarat amal ibadah diterima. Mesti ikhlas. Yang kedua, mesti ada dalil. Man amila amalan ma laysa minhu fahuwa raddun. Siapa yang melakukan amalan di mana amalan itu tidak bersumber daripada dalil-dalil agama, tak boleh dirujuk kepada dalil-dalil agama, maka amalan itu ditolak. Mereka-reka, mandai-mandai. Ibadah tak boleh mandai-mandai. Iman kita ni kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Ya, iman makhluk ni, ada kata Allah iman makhluk ni dia naik aja. Ini iman para nabi. Ada iman yang naik tidak, turun tidak. Gitu je dia. Ini iman siapa ni? Ini para malaikat. Ada iman menurun. Menurun. Ini iman siapa ni? Iman iblis, syaitan. Ini menurun aja. Ada iman kadang-kadang, jarang-jarang. Kadang naik, kadang turun. Kadang naik, kadang turun. Ini iman siapa ni? Iman kita lah. Iman saya, iman Tuan Haji, iman puan-puan, iman kita itu begitu, kadang-kadang naik, kadang-kadang turun, kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Nah, waktu iman dia naik, lepas sembahyang subuh dia marah dengan tu imam. Apalah imam ni sembahyang 2 rakaat, dia kata. Kan elok kalau 4 rakaat. Wah. Itu ketika iman dia naik ya. Kan 4 rakaat kan elok. Kita kata mana boleh Syekh sembahyang subuh 4 rakaat. Apa pula tak boleh? Kita kan sembah Allah. Mana pula tak boleh? Boleh ke tuan-tuan sembahyang subuh 4 rakaat? Tak boleh. Itulah bid'ah dalalah tu. Itulah yang dalam neraka tu jemaah sekalian, mandai-mandai dalam agama. Tak boleh dirujuk kepada mana-mana dalil jemaah sekalian ya. Tapi jangan pula hadkan dalil hanya perbuatan Nabi. Dalil tu ada banyak jemaah sekalian ya. Yang disepakati Al-Quran, ya, hadis Rasulullah, ijma' ulama, qiyas. Di sana ada istishab, istihsan, amal ahli Madinah, amal orang sebelum kita, ucapan para sahabat, sadduz zari dan macam-macam. Ada lebih kurang 12 hingga 15 dalil. Selagi boleh dirujuk kepada dalil, ya, dia boleh jemaah sekalian ya. Mesti amal itu ada dalil. Kalau mandai-mandai tak diterima. Walaupun ikhlas dibuat, saya ikhlas lah sembahyang 4 rakaat, subuh 4 rakaat, ikhlas saja.
Ya, memang ikhlas tapi tak mandai-mandai. Tak sah, tak diterima ibadahnya jemaah sekalian. 2. Yang ketiga, jangan lakukan perkara-perkara yang boleh merosakkan atau membatalkan ibadah kita. Merosakkan atau menghapuskan pahala ibadah kita. Nah, bahasa mudahnya, jangan lakukan perosak-perosak ibadah. Apa perosak ibadah itu? Nah, itu kita dah belajar. Contohnya, syirik. Walau asyraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Kalau mereka syirik, niscaya terpadam semua amal ibadah yang mereka lakukan. Habis amal ibadahnya. Tak kiralah hajinya saban tahun ke, umrahnya saban bulan ke, sedekah dan impaknya jutaan ringgit ke. Tapi kalau dia syirik kepada Allah, niscaya terpadam semua amal ibadah yang dilakukan. Atau perkara-perkara yang boleh menangguhkan penerimaan amal. Contohnya permusuhan. Selagi kita bermusuh-musuhan, tergantung amal ibadah kita sehinggalah kita berdamai kembali jemaah sekalian. Nah, satu di antaranya syarat ibadah kita diterima mesti dilakukan ikhlas semata-mata karena Allah, tidak riya. Nah, orang munafik ibadahnya termasuk wabil khusus salat, mereka riya ketika melakukannya. Jadi, bagus untuk muhasabah diri dalam salat kita ni. Kalau masih cari-cari perhatian orang, nak tunjuk-tunjuk kepada orang jemaah sekalian, ya, itu salat munafik. Ingat, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sungguh orang munafik berada di kerak neraka jemaah sekalian. Nauzubillahi min dzalik. Yang ketiga, kita tengok berapa minit lagi. Yang ketiga jemaah sekalian, sifat salat munafik, takhiruha. Ini lebih kurang uraiannya di sifat orang mukmin, salat orang mukmin kemarin sudah saya sebutkan, tapi tak apa untuk kita ulang. Takhiruha ni menangguh-nangguhkannya, mengakhir-akhirkannya hingga keluar waktu. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Maryam surah 19 ayat 59. Ya. Allah Subhanahu wa taala sebut bab menangguh-nangguhkan salat ini, ya. Surah Maryam surah 19 ayat 59. Ini rasanya dah saya bacakan pada pertemuan yang lalu. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salah wattaba'us syahawati fasawfa yalqawna ghayya. Maka akan datang satu generasi setelah mereka, yakni setelah salafus salih kita, ada generasi yang memiliki dua sifat buruk. Dalam ayat inilah. Yang pertama mensia-siakan salat dan yang kedua memperturutkan syahwat. Maka mereka akan menemui kesesatan atau akan menemui lembah neraka jahanam. Generasi itu akan datang. Bila generasi itu Al-Quran tak sebut. Kita khawatir kalau generasi perangai buruk ni sekarang nampak-nampaknya, na'udzubillah min zalik. Yang mensia-siakan salat begitu banyak, yang memperturutkan syahwat pun demikian ramai jemaah sekalian, ya. Okey, apa makna mensia-siakan salat itu? Qala Ibnu Abbasin, Ibn Abbas berkata, "Laisa ma'na adhuha tarakuha bil kulliyah, walakin aktharuha an awqatiha." Makna mensia-siakan salat dalam ayat ini bukan makna tak sembahyang langsung, bukan. Tapi maknanya adalah menangguh-nangguhkannya sehingga keluar waktunya. Terdahulu saya sudah sebutkan dalam surah An-Nisa, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Salat itu adalah kewajiban yang ditentukan waktunya ke atas orang beriman. Tak boleh salat sebelum masuk waktu dan tak boleh salat setelah keluar waktu. Nah, orang munafik ni jemaah sekalian, ya, kata Imam Sa'id bin Musayyib, imamnya para tabi'in, mereka tak sembahyang zuhur sehinggalah masuk waktu asar. Tak sembahyang asar sehinggalah masuk waktu maghrib. Tak sembahyang maghrib sehinggalah masuk waktu isya. Tak sembahyang waktu isya sehinggalah masuk waktu subuh. Tak salat subuh sehinggalah terbit matahari. Sembahyang tapi di luar waktu. Atau dia bawa Allahu Akbar, takbiratul ihram, sembahyang zuhur, Bilal sudah azan salat asar. Tapi kalau masih dalam waktu jemaah sekalian, dia belum, tidak disebut menangguh-nangguhkan salat, masih dalam waktu. Dalam waktu itu imma di awal ini yang terbaik,
Wa imma di tengah, wa imma di ujung. Selagi dalam waktu tidak disebut menangguh-nangguhkan, mesti dalam waktu. Ini munafik ni ditangguhkan sampai habis waktunya salatnya. Itu sifat salat orang munafik. Na'udzubillahi min zalik. Pelbagai alasan duniawi menyebabkan mereka menangguh-nangguhkan salat hingga keluar waktunya. Itu yang ketiga. Yang keenam. Yang keenam, 3, 4, 6 terus ya. Yang keempat. Naqruha. Yakni adamut tama'ninati. Naqruha ini melaksanakan salat itu laju dengan cepat tanpa tamak ninah. Dalam mazhab kita, ya, ada salah satu rukun itu nama dia tamak ninah. Tamak ninah itu sukutun ba'da harakah, diam selepas bergerak. Dalam sujud kita ada tamak ninah, dalam rukuk kita ada tamak ninah, dalam i'tidal kita ada tamak ninah. Tak boleh sujud rukuk tu patuk ayam dia panggil. Ya, salat patuk ayam itu tidak sah. Mesti ada tamak ninahnya. Ni laju sembayang patuk burung, patuk ayam dipanggil. Pernah tengok ayam dan burung makan? Wah, itu sembayangnya. 20 rakaat 7 minit. La ilaha illallah. Kan? Yang dulu kan 7 minit 20 rakaat. Macam mana sembayang? Bismillahirrahmanirrahim. Waladhdallin. Waladhdallin aja yang dengar. Kita pun ialah kata mereka kan ada dalil buka dalam kitab ini kita. Ya, kalau jemaah kalau nak cari yang membenarkan kesalahan ni banyak je. Jangan kata bab tamak ninah je mas sekalian. Hatta yang disepakati para ulama keharamannya tu ada aja yang membolehkan. Zina ada ramai tokoh yang boleh, tapi betul atau tidak tu? Tak boleh kita terimalah sebab dia menyalahi kesepakatan para ulama. Judi ada aja. Orang-orang kalau nak sebut yang membolehkan, ramailah yang membolehkan jemaah sekalian ya. Okey, ini ada hadis bersumber dari Anas bin Malik dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim ya. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, dia berkata, yumahilu hatta idza kanat asy-syamsu baina qarnai syaitanin qama fa naqara arba'an la yazkuru Allah fiha illa qalilan. Ini antara sifat salat orang munafik ini. Dia ini sembahyang asar contohnya, dia tunggu-tunggu sembahyang asar tu tak sembahyang salat sehinggalah matahari berada di antara dua tanduk syaitan. Maghrib lah, dua tanduk syaitan tu. Kalau kita tengok macam dua tanduk tu kan, matahari berada kat situ. Sehingga masuk waktu maghrib, baru qama, dia barulah nak bergopoh-gapah sembahyang, fana qara'aha arba'an. Maka dia mematuk salat itu, macam mematuk sembahyang itu sebanyak 4 kali. Itu ya. Melakukan 4 rakaat itu laju sangat jemaah sekalian, sembahyang patuk burung. Dia tidak mengingati Allah di dalamnya, melainkan sedikit. Wazalika hujjatun wadihatun min anna naqras salah ghairu jaizin. Naqras salah ghairu jaizin. Ini menjadi dalil hadis ini bahawa ya salat yang terlalu cepat itu melakukan seperti patuk burung tadi itu tak dibenarkan, tak boleh. Ya, tidak boleh jemaah sekalian ya. Ini sifat munafik. Jadi kenapa nak cepat-cepat sangat ya? Ya, apalagi kita sembahyang sendiri. Ya, tak apa lama-lama lah. Kalau jadi imam, adalah hadis Nabi cukup cepat. Tapi bukanlah sampai tak ada tamak ninah. Ya. Iza amma ahadukumun nas. Apabila kamu memimpin manusia. Ya. Fal yukhaffif, maka ringankan salat. Bukan pula gopoh-gapah. Ringankan. Jangan. Ya. Rakaat pertama Al-Baqarah. Rakaat yang kedua Al-Imran. Ya, itu bukan begitu maksudnya. Ya, baca yang sederhana lah. Tapi kalau sembahyang sendiri kata Nabi, fal yutawwil ma syaa, maka boleh dia memanjangkan sesuka dia, panjangkanlah, ya. Ini tak dia sembahyang laju sangat sampai tidak sempurna rukun-rukun dan syarat-syaratnya. Itu adalah salat munafik. Yang kelima, sifat salat orang munafik yang kelima adalah qillatu zikrillahi fiha, sedikit mengingat atau menyebuti Allah di dalamnya. Jamaah boleh lihat dalam surah Taha, surah 20 ayat yang ke-14, innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Ya, 3 minit lagi. Kata Allah, sesungguhnya aku adalah Allah. Tiada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenarnya melainkan aku, maka dirikanlah salat untuk mengingatku. Orang mukmin itu dalam salatnya ingat Allah. Kalau tak ingat Allah,
Kalaupun ingat sikit saja, itu antara salat, ciri salat munafik. Maknanya orang munafik itu tidak khusyuk di dalam salatnya, jemaah sekalian. Yang keenam, yang terakhir, at-takhallufu an jama'atiha. Sifat salat munafik yang terakhir adalah tidak berjamaah walhal tak ada keuzuran. Ini sudah saya bicarakan dulu. Memang ya, para ulama fiqh khususnya membicarakan tentang hukum salat berjamaah. Ya, ada yang menyatakan sunnat muakkadah, ada yang fardu kifayah, bahkan ada yang menyatakan fardu ain seperti dalam mazhab Hambali. Apapun, orang munafik ya, yang tersifat salat mereka adalah tak mau salat berjamaah. Kecuali kalau ada motivasi duniawinya. Kalau kan dia nak minta puji kawan ke, kalau dia nak buat saja, nak buat kerana Allah, salat berjamaah, dia tak buat jamaah, dia tidak salat berjamaah. Ya, walhal tak ada keuzuran. Kalau dia ada uzur, dia tak berjamaah, itu lain. Ini tak. Apatah lagi dia jiran kepada masjid, la salata li jaril masjid illa fil masjid. Tidak sempurna salat jiran masjid melainkan di dalam masjid. Orang munafik dia tak mau salat berjamaah. Kecuali ada motivasi duniawinya, baru dia akan datang salat berjamaah. Okey, karena masa kita sudah habis, cukup sampai sekian. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya ulang secara cepat ya. 6 sifat munafik dalam salat mereka. Yang pertama, malas ketika ingin mendirikan salat. Yang kedua, riak dalam melaksanakannya. Yang ketiga, menangguh-nangguhkan sehingga habis waktunya. Yang keempat, sembayang patuk ayam. Tuan-tuan letaklah ayat apa? Terlalu laju, tidak ada tomak ninah. Yang kelima, sedikit mengingat Allah di dalam salat. Dan yang terakhir, meninggalkan salat berjamaah tanpa sebarang keuzuran. Terima kasih. Semoga ya sifat-sifat munafik ini tidak ada dalam diri kita. Amin. Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri. Innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hadza billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.